charme indéfinissable et fin, le soir d'été, se glisse, souffle, fleure et voit par les fenêtres. Comme sa paix se pose en baume sur les lèvres, comme son calme apprend aux âmes la bonté. Il est profond, il est limpide, son azur, enseigne que, miroir du ciel, le cœur soit pur. Il est le visiteur invisible qui passe, se penche, et dont les doigts de douceur entrelacent. Comme aux roses des murs, il mêle les glycines, notre sourire humain à nos douleurs divines. Il parle, il nous remplit de tendresse confuse. Pour rien, pour la chanson d'un pauvre qui s'éloigne, ou pour une fumée au ciel, pour une voile sur la mer. Le soir seul est notre hôte, on refuse d'ouvrir aux passions qui frappent à la porte. L'âme qui laisse au loin s'affaiblir leur voix forte répand un chaste éclat d'étoiles solitaires. Mais devant la muette ivresse de la terre, devant le Dieu caché qui déborde la vie, on pleure, on s'agenouille, on joint les mains, on prie. Souffle, voix, on croyait écouter Dieu qui parle, quand le seul vieil instinct charnel, hélas, chuchote. Le soir est plein de bras ouverts, de lèvres chaudes, d'yeux trop grands qu'on voudrait fermer avec des larmes. Des murmures venus du fond de l'ombre appellent. Le jardin défaillant cède à l'universelle volupté qui ravit les sphères dans leur orbe. La brise en effeuillant des roses fuit, agite, la treille. L'air bleuit, les rossignols accordent le fébrile cristal de leur flûte magique. L'herbe ondule au vent, l'eau bruit, et de la cime aux branches basses, l'arbre éperdu balbutie des mots que le désir secret de l'homme achève. L'heure est comme une vierge avant les noces, puis la dernière clarté remonte au ciel. La nuit, frissonnante, descend sur le jardin qui rêve. Elle se pose, endort l'herbe, l'arbre s'apaise. Et désormais, parmi l'immobile feuillage, le cœur ivre et gonflé reste seul inquiet. Hélas, aimer, aimer encore, aimer toujours. On lutte à peine, et sur l'appel de la chair lâche, sincèrement, comme on pleurait, comme on priait, on reprend la chanson impure de l'amour. Fièvre du sang qui va créer, mélancolie, de l'âme qui se sent mortelle et se déplie, et se fond dans un lourd sanglot de volupté, vers l'immense tristesse et l'immense bonté, vers la femme, fruit d'or où brûle tout l'été. On tend ses mains enfin plus simplement humaines, et la nuit bienheureuse alors, paisible et pâle, en portant le terrestre idylle sous son aile, autour de ses tremblants enclos d'étoiles mène le cœur mystérieux des heures nuptiales.